Паян Мускавра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин председателӗпе Дмитрий Медведевпа тӗл пулнӑ. Вӗсем республика пӗлтӗр еплерех аталаннине тишкернӗ, социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ. Чӑваш Енре хута кайма тивӗҫ хӑш-пӗр инфраструктура проекчӗсем пирки калаҫнӑ. Дмитрий Медведев федераци отрасль министрӗсене Шупашкарти тӗп хула больницине ҫӗнетсе юсамашкӑн тата таса шыв тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн республикӑри шывпа тивӗҫтерекен сооруженисем тума укҫа-тенкӗ уйӑрма хушнӑ. Паянах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин ларӑвне хутшӑнчӗ. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйтӑва патшалӑхӑн физкультурӑпа спорт аталанӑвӗ программине сӳтсе явмашкӑн Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко тухса калаҫрӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫичӗ ҫулта спорта юратакансен йышне икӗ хут ӳстермелле. Михаил Игнатьев республикӑра халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма мӗнле ӗҫсем пурнӑҫлани ҫинчен каласа пачӗ. Калӑпӑр, юлашки ҫичӗ ҫулта Чӑвашра 50 ытла ҫӗнӗ спорт объектне ҫӗкленӗ е тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Бассейнра ишекенсен йышӗ икӗ хут ӳснӗ. Паян республикӑра пурӑнакансен 30 проценчӗ ытла тӑтӑшах спортпа туслӑ. Ҫавна пулах чирлекенсен йышӗ те чакса пырать. Чӗре чирӗсемпе нушаланакансем 16% таранах сахалланнӑ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ патшалӑх программи регионсенче спорта аталантарма тата хӑват кӳресси, кӳрессе шаннине палӑртрӗ.